Quest'emda ho il do grevs cravals en l'Ucraina. Blera glieud ho demonstrò, la polizia ho sajetto sez demonstrants ed igl ho do morts. Ier ho il president da l'Ucraina finalmaing empermess nouvas elecziuns, uschea chi las demonstraziuns pudessan calar. Ma perche è l'Ucraina insomma rivada agl our da la guerra civila? Il motiv è chi l'Ucraina è sfandeda. Il president da l'Ucraina, Janukowytsch, ed ina gronda part da la populaziun sa sainta pi damanevel a la Russia e less mantegnair la stretga relaziun cun la terra da Putin. In'otra part da la populaziun less pi blers dretgs e less luvrar ensemen pi stretg cun l'Uniun Europeica. Perquai che la regenza ho betg sottascret ina cunvegna cun l'Uniun Europeica il davos digl onn per luvrar pi stretg, han blers antschet a demonstrar. Perquai che l'Ucraina è ina terra uschia ainten mez tranter l'Europa e la Russia ed er impurtanta per far fatschentas, sa mesdan er l'Uniun Europeica e la Russia aint il conflict ed influenzeschan uschea la regenza ed ils demonstrants. L'Uniun Europeica less che l'Ucraina giaja en l'Uniun Europeica per saveir far meglras fatschentas cun ella. L'Uniun Europeica sustegna ils demonstrants e less in nov president en l'Ucraina. Da l'otra vart less Putin e la Russia betg che l'Ucraina s'avischinescha a l'Europa. Enfin ussa han numnadamain l'Ucraina e la Russia stretgas relaziuns. Els compran e vendan bler l'in l'auter. Sch'ils demonstrants cumbattan la regenza, sch'i dat morts en l'Ucraina, schi è quel er in po perquai ch'i vegnan influenzos d'ina vart da la Russia e da l'otra vart da l'Uniun Europeica.